أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته میره منگل سایدی میں پھیلالن تای میره منگل سایدی میں پھیلالن کو دینی اسلامی کو اکلا авутне дакика ko akala tumaro avutno vakti камагавте сподели нафту менцар јек дерси кога со паќава дека колту меѓе буд интересно а и темајта литеракава дерси тани оспојба о намазија, дали тало од ова бидати, дали тало од ова харами, дали тало од ова фарзи, дали тало од ова сунети. Тема која со бутхари керела пелафита оспојба и намазенге. Нормално, ко ехли суна ве джемаат, оспојбе намази истоленге и тало дозволимо, али ко дисаве моментија, ако, например, о акшами хемијација и тале буд паше, онда кола спојне на акшамите јација, или пале сар со ола леле дисаве хадисија ен вакерена дека ако и тало невреме, ако и нан ко друмо, ако и нан ко путуиба, ако грминела, ако и си дисаво бари катастрофално временско ситуација, тега ни шај те спојне о намазија. Но, аменди и сиамен доказија, и сиамен аргументија, дека о спојба намазија, о намазија со итале о панч намазија, тало дозволимо ко Курани вакердо, о Аллах Джелешанеу нарединге пекамбереске, хемо пекамбери салаллаху алейхи ве селем ве алейхи, исто агјар мукле хадисија, дека о спојба намази тало локипе е уметеске. О спојба намази, о Аллах мангја тело чарела менге, хем о Аллах наредингја менге кога те калдина акала панч намазија. И сјамен дуј аетија ко Курани азимушани, о јек аети аракловала ки сура Ал-Исра ефтавардешу офтото, хемо дујто аети аракловала ки сура Худ шелудешу штарто аети. Ме прво ка починавте читинавто меѓу аетија, па после хадисија, хем панда ја вера буѓа. Ка читинавто меѓу прво о аети со авола ки Худ сура шелудешу штарто аети. Бисмиллахир рахманир рахим. Хем керен тумаре пропис на намазија, ко почеток, хем ко крајо е дивескоро, хем ко почми бе е ракјакоро. О шукар дела, чачипнаске ко сена обилаче дела. А ке одојајтани и опомена кола со мангена чачестете опомени немпес. Садакалау лазим. Од дујто аети вакерала гјар. Бисмиллахир рахманир рахим. Тари Ал-Исра сура ефтавардешу офтото аети. Керен о пропис на намазија, кога окам таро јекваш о небо на кела. Паса джикоте и раќ авела. Ако сабах ко намази, буд присуствинена. Садакалу лазим. Со дујакала етија и тале преведиме таро Курани, тари македонско версија. Со хајловаја ко акала дуја етија. Ако шукар студринена кала дуја етија, кавенџи којек џандипе, кавенџи којек заклучок, дека о Аллах Джелешанеу наредиња менге о намазија со итале аменге сар фарзи, те калдинален, значи саба намаз, подне и киндија, акшамите јација, те калдинален ко 3 периодија. Кој кајати вакерала, значи, кога вало кам машкар ко небо, ке да перела о акшами, хем о саба, ке да правдјола о диве о саба. Значи, кад билајате дека ко сакала дуја етија, о Аллах одредиња менге периоди о панч намазите калдина, која кала 3 периоди. Сабалеске, кога вало кам ко машкар ко подне, хем ко акшам. О саба намази калдинова пес. Бизо спојба, о подне те и киндија спојнија, о акшамите јација спојнија. Акате о Аллах Джелешану на вакерѓаменге дека акалат те спојна о намазија или те калдина ко два време
ќе да итало невреме, ќе да итало грмиба, ќе да итало временско катастрофа, или ќе да путујнеа, односно ќе да джеа недека го друго. Да бекладуја етија те потврдинален, амен исјамен хадисија кола сој тале сахих. Пака почина прво таро хадиси, таро сахих муслим, ефташелу паншто а. О сахих муслим пренесинела дека о Ибни Абас вакерѓа е Аллахескоро посланико саллаллаху алейхи ве селем ва алейхи заедно кълдиња поднете и киндија, а кога окадна шавѓовела сине, кълдинела сине о акшами тај јација. Бизо товел сине дисаво невреме, дисаво дар, или пале дисави катастрофа, или пале товол дисаво путовање. Исто акава хадиси, о сахих муслим пренесинелале ко том 2 страна шелу пинду јекто. Дујто исто хадиси, кога со исто пренесинјале хем о Термизи, ко број хадиси шелу овтовардешу ефта. Значи исто хадиси со абази пренесинјале, а завединјале о сахих муслим, тај исто хадиси пренесинјале хем о Термизи. О Ахмед ибни Хамбел, пишинја ко пролил ел муснад том јекто, страна душелу пишу јекто, ко те сова керела. О посланико ки Медина спонја о намазија ко по кер, бизо товол сине ко друмо или бизо дисаво невреме. О Малик ибни Анес, пишинја ко пролил ел мувата, том јекто, страна 161, о посланико спонја о намазија бизо товел дисаво невреме или товел ко-друмо. Исто акава хадиси пренесинја емо Сунан ан-Насаи, хадиси шовшелу јек. Исто содржина, исто хадиси подржинелале ем пренесинелале о мухадисири о Сунан ан-Насаи. Соске о Ресули спонја о намазија. Бизо нешто товол дисави потреба. Разлог. Соске. Пучна о Ибни Абас е Ресуле. Ја Ресулуллах саллаллаху алейхи ве селем ва алейхи. Соске спојне о намазија. О Ресули пела. Ја Абас. Ме спојнава о намазија, соске о Аллах нарединја манге агјарте керав. Хем ов. Тај исто хем ме мангаја телочара мире умметеске. Дароакава хадиси халоваја дека о Ресулида о Аллах джелешанеу мангля телочарел аменге товола аменге по локи амари вера. Акава коте шајте рака, акава хадиси со Ибни Абас пучелале шајте рака исто ко сахих муслим том дујто страна шелу пинду дујто. Джаја понедари. Ко сахих муслим исто том дујто страна шелу пинду трин пренесинала петаро Ибн Абас со алојек манушки джамија те кълдинел таро Бени Темима. Бени Темима е тало јегав уза ки Медина. Хемов нон стоп ке да ало дичала сине овакати е вакерла сине овакти о намази. Ајде ушчен те кълдина, ало вакти е намазе скоро. Ушчен те кълдина, ало вакти е намазе скоро. Ко два моменти о Ибни Абас вакерла леске. О миро прал. Мавакер ту манге кеда ту ушчина те кълдина о намази. Ко време е пејкамбереске, амен спонјем о намазија, о поднете и киндија, о акшамите и јација. Тега ни халило, о прал со алотар од ова гав, кога со викинела песине Бени Темима,
халило дека о пекамбери споњао намазија бизо нисаво проблеми, бизо нисаво разлог или довол кодруму. Исто агеар кава керавен акалајтале хадисија, шов хадисија, со пренесињум туменге таро мухадисеира, кола со тале ко ахли сунат ве джемаат. Ахли суна ве джемаат. Акада само јек хадиси ка пренесинав туменге таро следбеника ехли бейтескере, кола со вакерела пренесинела о имам Џафари ас-Садик. Имам Џафари Садик тало пара унуко Ресуле скоро салаллаху алейхи ве селем, хемо перела о шофто имами машкаро дешуду имамија со авенаторо потомство Ресуле. Шунен овсо вакерел. Аллахе скоро посланико кълдингја о подне о Зухур, тај и киндија о Аср, заедно бизо нисаво разлог Омери ибн Хатаб пучнале Ресуле. Ја Ресулуллах, соте синела пес амаре намазе. О Ресули пенла, ме ништо на кергјум, него само од ова со о Аллах нарединја манге, а о лескири наредба сине те лочарел мире үметеске. Тега ни Омерида ибн Хатаб халило дека о спојба намази тало лочарипе кјамари вера. Акава хадиси шајтара келнеко шијско хадиско лил кова со викиналпе Илал ал-Шарај страна 3 шелу бишу јекто поглавје дешујек хадиси ефта шелу бишу штар. Значи, сакала хадисија пишинен туменге, хем роден ко китапија, ко ехли суна, хем акавада јек хадиси со пренесуњум туменге таро следбеника ехли бетескере, кадикен дека дозволи мој тало о спојба намази. Значи, одова на не ни ширк, одова на не ни бидати, одова на не ни харами, него оспојба намази тало фарзија меѓе таро Аллах Джелешанеу сарте калдина о панч намазија, хем таро пейкамбери таро лескере хадисија, ава јако заклучок дека и тало од оваек локхипе аменге те лочарел амен таро амаре буд баре сова килапес баре букја со исиамен кодиве па лочарјамен го Ресулите о Аллах те шај 3 пути те калдина кодиве. Одолеске да баш о лочарипе о Аллах му клаети. А ке јека ети кад се ти нафтуменге тари сура Ан-Ниса бишофтото. Бисмиллахир рахманир рахим. О Аллах мангела те лочарел туменге соске омануши тано јек слабо биче. Јек слабо створење. Шуне шукар. Ан-Ниса бишофтото ајети. О Аллах вакерел. Бисмиллахир рахманир рахим. О Аллах мангела те лочарел туменге соске омануши тано јек слабо биче. Јек слабо створење. Садакаллахул азим. Од дујто ајети со ракловаки ел Бекара шелу офтовар дешу паншто ајети кова со лочарјаменге о Аллахем ко Рамадани дисаве одредено проблеменцар кола со исилен еманушен башо пости исто ко од ова ајети кади кен јектикно делотаро од ова ајети кова со вакерла ѓар бисмиллахир рахманир рахим. О Аллах мангела те лочарел туменге ана пари пете керал туменге. О Аллах мангела те лочарел туменге ана пари пете керал туменге. Одолеске мире сајди ме пейнален, тај мире сајди ме прејален. Мадаран на не ширк. Одредба Италија Аллахескири, хем сунети е пейкамберескоро, амен те спојна о намазија, бизо те путујна, бизо невреме, бизо грмиба или бизо дисаве катастрофално
замани, херен слободно спојнен о намази со скечачесте од овајтало хајри бути мадаран хематоволтмен шубе. Ки ехли суна сошта ракала месепија со итале признајме ола спојнена о намази или ќе да потујнена или ќе да иси невреме оленје дозволи мојот, али јакале доказенцар мањум те докажинав дека бизо одова шај емте спојнен са со спојнела пес оследбениќа ехли бејтескере кова со слединена и школа котаро имам Џафари Ас-Садик. Соске ола чаче бизо ниса во разлог, бизи ниса ви потреба, ола спојнена помаре намазија, хем од овајтало халали, хем шужи бути. Ассаламу алейкум, рахметуллахи таала ве берекате.